Gila, ini sumpah keren banget. Bisa lihat. Wow. Guys. Jadi ini bendungan batu. Dan cocoknya itu gunainnya itu orang yang tipe kulit seperti mana, kan banyak banget nih customer kalau semuanya mau beli takut salah pilih nih. Yang bisa kalian lakukan adalah dengan cara memasak makanan sendiri. Kenapa sih harus memasak makanan sendiri? Padahal kan sekarang itu zamannya udah sangat canggih ya, cuman handphone kalian ya guys ya. Jadi kita langsung aja buka app store-nya ya guys ya. Oke guys, lagi loading ya guys ya. Hai guys, kembali lagi di channel YouTube saya Saiful Anwar. Gimana kabarnya kalian hari ini? Mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat ya guys ya. Nah, di video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana sih caranya mendapatkan background effect yang aman ya guys ya, yang tanpa copyright. Kan sayang banget tuh kalau semuanya kalian ternyata udah bikin video panjang kali lebar, viewersnya udah banyak, tapi ternyata itu copyright. Itu berarti ntar video kalian, viewersnya kalian itu masuknya itu ke YouTube orang yang punya lagu atau background itu sendiri. Kalian gak mau kan video kalian itu mengandung copyright? Berarti kalau sudah mengandung copyright atau klaim hak cipta, video kalian itu tidak bisa dimonetisasi. Jadi kalau udah nggak bisa dimonetisasi, berarti kalian sudah tidak bisa mendapatkan dolar atau uang ya guys ya dari video tersebut. Meskipun viewersnya banyak, tapi kalian itu tidak bakal bisa mendapatkan uang karena lagunya itu copyright. Oke guys, tanpa lama-lama ya guys ya, ini ada beberapa sound effect yang bebas hak cipta atau klaim ya guys ya, atau bisa disebut juga no copyright. Jadi emang aman banget buat dipakai. Nggak hanya kita sih atau youtuber pemula, tapi youtuber handal juga udah banyak banget yang memakai sound effect ini. Oke guys, namun sebelum kalian melanjutkan nonton video ini, alangkah baiknya jika kalian subscribe terlebih dahulu ya guys ya, karena subscribe itu gratis. Karena satu subscribe dari kalian itu membantu banget untuk mengembangkan channel YouTube ini, supaya saya lebih semangat lagi membuat tutorial-tutorial lainnya. Oke, saya tunggu ya, saya hitung 1, 2, 3. Oke, thank you. Oke, lanjut ya guys ya, langsung aja. Ini dia musik-musiknya atau sound effect-nya.
Meow, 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 meow.